Nyob zoo na, sob lus no yog hais tawm ntawm dab dub uas muaj xya leej tub thiab xya tus hlub thiab xya tus ntxub nyob rau Nyab Laj teb tuaj na. Cov uas nej tsis nyiam txog txoj kev uas sib cav sib ceg, nej tsis nyiam txog txoj kev uas ncauj cev lus, lus cev lus, tswv yim cev tswv yim, ces nej txav kom deb deb thiab zam kom dav dav na. Ho nej cov uas pam neej pam dab thiab cov nkhaus tes nkhaus taw no, yeej meem nkag los na. Es los mloog, hnub no nej tub dab dub yuav los qhia me me txog kev ua neej rau nej paub hais tias peb los ua neej nyob rau ntiaj teb no ua li cas thiaj tsim nyog no. Mas hnub no kuv los tsis muaj dab tsi ntau, kuv yuav los tham me me txog rau no ib ob tug kwv tij nyob rau pem lub zos es no yav tas los nej puas paub txog qhov teeb meem hais tias tub sab nyiag zaub es raug ntaus yuav luag tuag no na. Kuv yuav tham peb lo lus no mus rau nej cov kwv tij uas nyob rau pem zos pem nej, yog raug rau leej twg lawm no los khaws coj mus ev thiab khaws coj mus ua neej no na. Mas thiaj cia siab hais tias nej yuav tsis kub ntxhov rau kuv cov lus ruam hnub no kuv tuaj hais rau nej. Ok, hais zoo zoo xwb na, tsis ua yeeb ncuab los yog tsis ua teeb meem tsis ua kev phem dab tsi rau nej li thiab. Ok, es xav coj mus khaws seb puas pab tau nej lub neej na. Tsis paub nej zoo li cas xwb ho nyob rau ntawm kuv no ne yom, mas kuv coj li no na. Kuv xav hais tias peb ua neej nyob no na yom, mas yam thib ib uas peb zam thiab peb txav deb deb nkaum dav dav no mas yog cov ruam no na. Ok, es nej mus ntsib cov ruam na, nej mus ntsib cov ruam ces cov no ces tsis paub nej xwb, kuv ces nyoo swb ho. Cov ntse tsab ruam no mas kuv tsis tshua ntshai cuag cov ruam tsab ntse no. Yam li kuv na, nej ntsib kuv tus ruam no ces nyuaj lawm. Hais li no tiag li lauj kwv tij lauj. Mas ruam mas lawv tej laus piv lo lus hais tias ruam tua tsov no na. Ruam ces nws ua dab tsi los nws tsis paub qab paub siab tsis paub qis li ntag lauj. Lam tau lam ua li ntag na. Tsis paub xyov yog los tsis yog li lauj. Ruam mas nws zoo li ntawd. Nws hais rau koj mas tsis paub hais tias nws hais tas thiab thaum ib chim nws twb tsis nco qab nws tseem rov nug koj hais tias nws puas tau hais lo ntawd thiab. Ruam mas nws zoo no. Ho ib co ruam mas nws tsis paub tham lus li na. Piav tes piav taw twb tsis paub thiab os. Ho muaj ib txhia nws paub piav tes piav taw thiab. Mas ntsib cov ruam hu tias ruam no xwb los mas. Yus mus ntsib txog ib tug neeg twg es yus tshaj zog nws lawm ces nej tau zam deb na, zam dav. Tsis paub nej zoo li cas kuv mas zoo li ntawd, vim li cas zoo li ntawd na. Yus mus nrog lawv ib ntu ces yus yuav ruam thiab. Tig zoo li ntawd ho kwv tij. Tsis paub hais tias yus ua zoo ua phem rau lawv li los, nrog lawv xwb ces nws muaj qhov tsw li ntag ho. Zoo nkaus ib yam li zaum no es tus kab mob no COVID-19 no na, koj thiab kuv nyob ua ke sib chwv me me no xwb ces nws txais cua nws txais hlo rau yus thiab ntag ho, nws zoo li ntawd ho kwv tij. Mas nej pom cov ruam mas nej yuav tsum tau coj zoo zoo na, mas nej lub neej thiaj li muaj hmoo os. Ho nej coj tsis zoo ces nej lub neej yuav khawb nkaus cov ruam ntawd txoj kab txoj kev ntag, nej yuav khaws leb nkaus li cov koob hmoov ho. Tej laus ib txwm piv txoj lus hais tias txhob saib tsis taus tus ruam no na. Saib tsis taus tus ruam ces ob hnub ces lub ntuj tsim los rau peb ua neej mas lub ntuj yeej paub paub tsim, sawv daws muaj txhij muaj txhua na. Tus zoo nkauj zoo nraug li cas los yeej muaj ib tug phim phim rau nws, muaj ib tug phim phim rau nej li os. Ho tus tseem txawj tseem ntse npaum li cas los lub ntuj yeej txawj tsim lub neej phim phim rau nej thiab na. Mas peb ua neej nyob yuav tsum xav mus kom deb thiab pom mus kom dav kwv tij. kuv ces txhawj lawm thiab ntag na. Li niaj hnub no ces raug kiag los mas, nej pom nej paub li no ces yog raug kiag lawm ntag. Nej saib tsis taus tus ruam ntawd ces zaum no ces sawv daws sib tw tuaj cav tuaj hais tuaj cem nej. Ces nej khaws nkaus tus ruam tej khaub mus phem, nej khaws nkaus tus ruam tej khaub mus qias mus ua rau nej ua neej ntag. Nej pom qhov no los tsis tau na kwv tij, nej nkag siab qhov no los tsis tau na. Qhov no mas kuv tseem tham qhov nyiaj piv xam yooj yim thiab kuv tham qhov nyiaj uas nej pom khav khav, nej paub khav khav zaum no xwb os. Nej tsis tau pom tsis tau paub tej tom ntej xyov nej lub neej tseem yuav zoo li cas ntxiv thiab na qhov ntawd na. Nej tsis txawj ua na, qhov no yog ib qho nej tsis txawj ua. Nej mus ntsib cov ruam, nej siab loj siab dav, nej hlub tshua, nej pab txog lawv ces nej lub koob haj yam zoo, nej lub npe haj yam nrov mus xwb hos. Lawv tseem haj yam qhuas hais tias nej muaj pluaj siab zoo no xwb hos. Nej mus ntsib cov ruam, nej coj lub kub kub lub ntxhov ntxhov ntawd ces, thiab nej mus ntsib cov pluag lossis cov niag ua tsis tau li cas ces nej ua lub kub kub ntxhov ntxhov ces nws tsis haum ne. Npaum nkaus li ob tug sib ntaus xwb, koj loj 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 ho kuv me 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 me, aib wb sib ntaus yuav sib ntaus li cas na? Txawm koj tus loj ntaus yeej kuv los lawv tsis qhuas na, tab sis yog kuv tus me me kuv ntaus yeej koj tus loj loj mas tej zaum lawv qhuas thiab ntag, lawv tias ua yog dog me thiab ntag. Tab sis yog cov ntaus yeej yog thaub loj loj tod thiab no lawm na. Lawv qhuas li no thiab, ho yog koj tus loj loj koj ntaus yeej, qhov ntawd nws yog thaj ma das lawm xwb na. Nws ib yam lus Nyab Laj peb tias hiam nyiab nws tsum yeej na. Koj loj los ces koj yuav tsum yeej xwb na, ho yog koj swb mas thiaj muaj chaw hais. Nws zoo li ntawd na. Es koj twb yog tus ntse lawm koj tseem cem tus ruam, yog koj twb yog tus paub koj tseem ntaus tus ruam thiab ces lawv haj yam cem koj heev xwb hos. Es koj tus ntse koj tus paub mas koj mus txog koj hlub tus ruam mas lawv thiaj qhuas koj na. Tib zoo xav thiab kwv tij na. Peb ua neej nyob tsis yog ib qho no, twb yog hnub no zoo hnub, yog hmo no zoo hmo es lawv thiaj li tso nej tej nyuag video, nej tej nyuag no teeb meem quav dev uas nej sib ntaus ntawd coj tso rau Facebook es peb pom, lawv thiaj hais txog rau nej. Yeej hais txog yus ntxov, yeej kho yus ntxov ces yus lub neej nws zoo xwb na kwv tij na, nej txhob chim txhob kub os. Peb ua neej nyob leej twg yeej muaj qhov yuam kev thiab ntag, tab sis yus paub yus qhov yuam kev, yus kho yus qhov yuam kev ntawd mas thiaj yog qhov zoo na. Mas tsis yog tias peb sawv daws sib tw sim los sawv daws sib tw, lawv sawv daws sib tw tuaj hais nej, nej yuav kub yuav ntxhov, nej yuav ua phem, yuav foom lwj foom liam rau lawv no mas ua qhov no yog ib qho txawv thiab na, yuav tsis yog tsis zoo ua na kwv tij na. Txhob ua li ntawd ho. Du lug ntiaj teb du lug thoob plaws no los tej sawv daws pom zoo hais tias nej ua qhov no tsis yog lawm. Xuas laim coob los yeej pom zoo tias nej ua tsis yog lawm ces yuav tau thim xav yus tus kheej dua thiab os. Yuav tau rov qab saib xyuas tus kheej saib yus ua qhov ntawd yog los tsis yog lawm thiab. Yus yuav kub los mam li kub tom qab tsis tau lig na. Lub ntsiab hnub no kuv yuav hais ces kuv hais li no xwb. Peb ua neej nyob mas tus muaj yuav tsum saib tau tus pluag, tus ruam yuav tsum saib kom tau tus ntse. Yog tias ua tau no mas nej coj nej lub siab kom loj loj, nej coj nej lub siab kom dav dav, rub nej lub siab kom ntev ntev. Nej lub neej thiaj li yuav tawg paj txi txiv. Luag tej lwm tus twb yuav tuaj nrog koj los luag tej lwm tus thiaj tsis muaj qhov ntshai, luag tej lwm tus thiaj yuav tsis muaj qhov txhawj. Luag tej tuaj los tej thiaj tuaj tag nrho luag tej lub siab hais tias, tus no tej zaum yuav tsis ua ib pluaj siab phem li no, tus no tej zaum nyaj yuav siab zoo thiab. No mas luag tej thiaj tsis txhawj txhawj yus. Ho luag tej yuav tuaj nrog koj los luag tej muaj ib qho tias, ub, cas niag kwv tij no coj zoo no ne, ib tsam ncaj lub sij hawm kub kub nws ho ua li no rau yus thiab ub. Lawv kuj laj xav thiab ho kwv tij na. Mas peb ua neej nyob mas yuav tsum txhob kub kub. Kub kub ces ua tsis tau dab tsi li ntag na. Lub sij hawm yus kub kub ntawd ces lub sij hawm yus yuam kev xwb. Es khaws kuv cov lus no coj mus xav thiab na, yog tias pab tau nej qhov twg los coj mus rau nej ua neej. Ho yog tias qhov twg tsis yog no los muab tso pov tseg xwb, xav tias kuv yog ib tug me nyuam tub nyuam yaus ruam ruam na, ua tswv tog twg twb tsis tau paub lawm. Koj mus ntaus koj mus cem ruam ces ua hnub ces koj yuav theej kiag ruam lub txhoj, nws zoo li ntawd xwb hos. Koj mus qog nws cov niag hais lus tsis meej es koj mus qog nws hais lus ces los qog ib ntus ces koj yuav ua li nws thiab ntag. Koj mus cem cem nws, koj mus txog ntua nws tsis meej, koj mus txog koj tsis meej rau nws ib ntus ces koj cia li tham lus zoo li nws thiab. Nws zoo li ntawd os kwv tij os. Lo lus no mas nej cov laus mas nej cov neeg laus mas tej zaum nej paub lo lus no kawg nkaus li na. Hais me me no xwb ces nej thoob tsib lo lus no thiab. Vam thiab cia siab tias nej cov kwv tij sawv daws nej yuav noj qab nyob zoo thiab. Ib ntus no kab mob loj loj lawm, sawv daws ua dab tsi los tau ceev faj yus tus kheej thiab peb Hmoob yuav tsum tau sib hlub thiab na. Peb Hmoob tsis hlub ces tsis muaj leej twg yuav rov qab sib hlub peb lawm. Luag tej lawm haiv neeg niaj hnub nim no luag tej twb txub txub peb, luag tej twb saib peb tsis raug ib qho nqi li lawm. Yog nej pheej tseem ua nej tej kev phem kev qias kev liam no tawm tuaj rau sawv daws pom thiab ces lawv paub tias peb Hmoob lub siab zoo li cas na. Lawv haj yam thuam haj yam ntxub haj yam cem peb Hmoob lawm thiab hos. Mas qhov no yuav yog ib qho uas peb sawv daws txhua leej txhua tus yuav rov qab tau thim los xav thiab na. Es hnub no kuv faj peb lo lus no me me no tuaj rau cov kwv tij sawv daws nyob rau pem nej lub zos, kuv tsis paub xyov nej nyob rau lub zos twg thiab lauj. Tab sis cov kwv tij Hmoob Nyab Laj uas nyob rau pem lub zos nej muab tus kwv tij uas tub sab nyiag zaub ntawd ntau ntau, ntsia mas kuj tsis tsim nyog nej ua li ntawd kiag li thiab. Peb ua neej nyob mas yeej leej twg los yeej yuav muaj chim chim, leej twg yeej tsis xav kom muaj tej nyuag quav yeeb quav tshuaj ntawd li nyob yus zej yus zos lossis tuaj nyiag yus khoom li. Tab sis peb ua neej nyob yuav tsum rub yus siab loj dav dav thiab yuav tsum xav tias yam twg tsim nyog zam tau no yuav tau zam thiab na. Yam twg zam tsis tau kawg nkaus yus pheej yuav ua kom tag nrho yus lub siab xwb ces kav tsij ua thiab. Tab sis ua tas los yus yog txiv neej yawg lawm, yuav tau thim xav thiab qhov twg yog los yuav khaws ua neej, qhov twg tsis yog los yuav tau thov txim thiab. Yuav tau txhaum leej twg los yuav tau thov txim rau lawv thiab na. Mas yus ua neej yus thiaj kaj siab os, yus thiaj tsis muaj qhov uas ntxhov ntxhov yus lub siab na. Peb ua neej nyob ces txom nyem ub no txhua txhua yam tej ntawd los tau thiab ntag. Tab sis yog nej txom nyem siab ntsws, nej lwj siab ntsws mas nej lub siab tsis kaj siab no mas yam no yog ib yam uas ua neej nyuab kawg nkaus nyob hauv ntiaj teb no na kwv tij na. Nej yog cov neeg uas ntxhov siab nyuaj siab lwj siab no mas tsis paub nej ua neej zoo cas xwb, kuv ntsia zoo nkaus mas ua neej nyuab kawg nkaus li lauj. Es lus ces kuv hais tuaj me li no tuaj rau nej cov kwv tij sawv daws xwb. Vam thiab cia siab hais tias nej cov kwv tij nej hnov txog kuv cov lus no los nej yuav tsis kub tsis ntxhov txog kuv thiab na. Peb Hmoob, peb yuav tau sib tham tau sib hloov, qhov twg zoo no los khaws tseg, qhov twg tsis zoo muab tso pov tseg thiab. Txhob chim chim txhob ntxub ntxub thiab. Kuv pom koj ib qho me me tsis haum kuv siab ces koj sim ntxub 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 kuv, kuv pom ib qho me me tsis haum koj siab ces koj sim ntxub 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 kuv lawm thiab. Peb coj li no mus tsis tau na kwv tij na. Yuav tsum tau muab yus tso qis qis es mloog luag tej sawv daws thiab yus lub neej thiaj li yuav muaj qhov nce mus thiab peb Hmoob thiaj yuav muaj qhov vam meej tau mus. Nyob zoo na, ntawm no kuv yog Dav Dub, zoo siab tau los ntsib nej hnub no.